voglio ma una cosa incredibile mi ha amici quant'anni saranno 30 anni io e tu e Tommaso ma sapete che ho incontrato Tommaso e mi sapevo chi mi aveva la faccia non mi parlo dove? ma che sarà successo io non ho proprio idea che poi? oh quello qui stai venendo Tommaso ehi stai là la cicarra stiamo parlando poco e beh tu mi parli sempre tutto amici questa notte ero muto insieme a mia moglie ma Tommaso ma quanto mai? questa notte ero muto insieme a mia moglie Tommaso te lo giuro che no questa notte ero muto insieme a mia moglie Tommaso te lo giuro moglie non mi ha fatto giurruocci neanche un minuto